Gualzawhna a la ngiat ding thupha pia ta hen. Amen. Haksatnate tung gualzawhna a mu ngiat ding thupha pia ta hen. Na lunggimna mangbatnate tung a lungnopna thak a mu ngiat ding Topan tuni thupha pia ta hen. Amen. Khai le Topa kammal Lai Siangtho simna khat nei khawm ni. Hong zui vua le. Mate a lian 11. Mate a lian 11. A neu 28 pan 30. A neu 28 pan 30. Na semin van gik pua in. Na semin van gik pua in. A gim mi khempeuh aw. A gim khempeuh aw. Ka kiangah hong pai ta un. Ka kiangah hong pai ta un. Note tungah. Note tungah. Lungsim tawldamna. Lungsim tawldamna. Ka hong pia ding hi. Keimah hakkol zamin. Keimah hakkol zamin. Kisuan unla. Kisuan unla. Kei kiangah. Kei kiangah. Hong kisin dih un. Hong kisin dih un. Kei pen. Kei pen. Niamkhiat in. Niamkhiat in. Nem hithiat ka hih manin. Nem hithiat ka hih manin. Ka kiangah. Ka kiangah. Na tawl uh. Ka tawl uh. A dam ding hi. A dam ding hi. Bang hang hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh. Note kong suan ding. Note kong suan ding. Ka hakkol nuam a. Ka hakkol nuam a. Na puak ding uh. Na puak ding uh. Van zong. Van zong. A zang mahmah ahi hi. A zang mahmah ahi hi. Ci-in a genkhia hi. Ci-in a genkhia hi. Topa nisim a kammal i tan tek a dingin a thakin ah thupha pia ta hen. Amen. Na puak ding van pen zang hithiat ding hi. Tuni-in ah zing ciang na ngaihsut teh na lungsim zang hithiat ding hi. Na tate na ngaihsut teh na lungsim zang hithiat ding hi. Na zuan maban ding na ngaihsut teh na lungsim zang hithiat ding hi. Tua ding pen tuni-a Topa nang tungah hong bawl nop thupha hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in van zang hithiat, tawldam hithiat in ah a nungta theite pen thupha ngahte. Amen. Hih tengah bang ci hiam cih leh, na semin van gik pua in a gim mi ci. Zong ci leng la nong na na hau sim kithian khan uh cin ah, za thei kei khan uh cin ah. Ko bang khamtungah kizawng in ah Tonzang van a kipua. India gam ah na a kisem. Sum a kipha lo, singlei khawng a kito, kibik sing khawng a kipua. Lai Siangtho sang kah nading a tua bangah a kizong kah. Ahih manin ah zawn pen sin a ci a kisin. Tua banin zawng zaw deuh lai leng zawngte nangawn in ah zawng a hong ci ding hi ta. Ka pu hong ci ding hi ta. Zawn haksatna. Na sem in kigim mah. Sum ngah in ah, sum nei in ah, sum pek khat pek nih mu in ah. Tua pen zu nekna nei, game kimawlna nei, ut teng nuam teng a ding a zek lai in ah, nasepna pan a i ngah i thaman nangawn inn sungah nupa kitotna, lunggimna piangsak. Lunggimna. Tunin hih tengah kuate a lunggim hiam cih leh, nasem a van gik pua a lunggimte hi Jesu in a sap pen. A nuntakna ah gim a kisa mite, a tate a ding a sepna gim a kisate, pawlpi a ding i sepna zong upate khat veivei gim kisa thei hi. Pasian nasemte zong gim kisa mai thei hi a, kei khat veivei. Nasem a gim na kisakna, ka tha thaman man kei sinte. Hih teng ka makaih hangin bang hi la lei a, khuasuak ding kuai peuhpeuh hi a ci a, gim na kisakna, na nasepna, na puak van haksa na sak laitakin ah Pasian in a hopihna na ngaih theih ding kisam hi. Halleluiah. Amen. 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 Ka gen thei zel, Suanta pen an tang hi khat kuai lo, Suanta Bible. Tedim lam ten thei ding in ah. Amah pen a ciamnuihna pian a kinei pian kigen thei khat hi. A van a puak leh a lawmten ah an tang hi khat tak ahih ciangin ah, Suanta na van puak a kikia ci. Gik bel, gik het kei a hiang, ong nen te ta kei ei ci. A gik bel gik lo a hiang nen te ta kei ei. In khat a mi nuntakna i puak van, i tate sang kah nang, tua zong van i puak. I zuan maban ding i puak. I nasep maban ding i puak. I lawm ngaih, i lawm ngaih nu, i lawm ngaih i puak. Vante pen khat vei ong nen te ta na hi thei hi. Tua bang hun ciangin ah, tuni-in ah, mi mai-ah i om pong hang, i sunglam khansa cin ong kidong leh, i maw, a haksat dan. Ka lawmpa mah a haksat dan, ka teeknu mah a haksat dan, ka monu mah a kici vive a van gik nei hi. Kei a maw, ka kumpi a pil lang nai. Kei a ka na cil a maw, ka khimong pan a kipan in maw, salinlin in maw. Natna kinei tek e, van gik kinei tek. Tua ahih man tuni-in ah na van a gik kha hiam? A gim mite khempeuh aw ci. Tua ahih manin ah na van gik tuni-in ah Jesu in ah tua bang a, a gim mite khempeuh aw. Kua teng ci hi, khempeuh ci sin ua le. Khempeuh. Khempeuh. Pasian in a na a septe a khempeuh tungah thupha bawl nuam ahi ve. Jesu in a khempeuh tungah thupha bawl nuam ahi ve. Ei leng bel deidan pian i ve, i behte masa thei. Ahih kei leh i inn a hawh mun i lawng i pen masa sak kha thei. Jesu in a khempeuh tungah bawl nuam ahi ve. Halleluiah. Amen. A zu khamkhamte inn sungah zong bawl nuam, Pasian non lo a kikhawm ngei lo pen inn sungah zong bawl nuam, tuni-in a vakvai pen sawm a khat khia ngei lo pen inn sungah zong bawl nuam ahi ve Jesu in. Hong huh nuam ahi ve. A hoihna hong musak nuam. Amen. Ahi zongin a ko Pasian nasemte hawm ding hi leh tua thupha bel nong ngah masa lo. A vek a kibang a ngah dek lo. Kuate ngah masa ding hiam cih leh, biakinn ah hong tung sawm a khat mante pen Pasian nasemte le upate usapi khat. Ahi zongin Jesu in a usapi kuate hiam cih leh, tuate zong hi masa lo, hi masa cih thu hi lo in a, mi khempeuh. Amen. Amen. Ei pen mi deidan i ve, i lungsim khat ah. I veng khempeuh zong a kibang a it kim lo. I tate nangawn nupi pawlkhat hi a kibang in it kim dek suai kei. A mel hoih pian leh vak dingte peuh kai deuh e. A khat pen bel a pa sun lua hoih lua kei ci. Liang nia zi pai ding ciang a tua amah sun zaw deuh a ci pian ta kai e. Ina tate nangawn a kibang a khan a sesan lo hi thei zen hi ve. A Jesu in a i level. Eite khempeuh hong pai un hong ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. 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 Hong pai un ci-in ah, a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Kua teng ci hi, ka kiangah hong pai ta un ci sin ua le. Ka kiangah hong pai ta un. I pai nading pen mun dang hi lo. Amen. I pai nading pen kua kiang hiam cih leh, hong sappa kiangah pai ding. Amen. Amen. Hong sam lopi a na pai a leh, na thapai man om lo ding. Zuente hong sam lopi in va pai leng, nidang bang kongkhak pan kileh lian hi ve. Amau i phone ah hong samna appointment hong ngen mawk in a, ei va tung phei lel lai in a, va pai kei in a, a hiang a, tua ni pen i thaman a om lo in a. A kisamte pen kisapna om in a lut thei pai. Tua hi ciang a tuni a hong sam Jesu in a hong pai in hong cih lai a i pai ding zong kisam hi ei. Halleluiah. Amen. I van gik teng tawh hong sam ahi ve amah. Mihingte pen van gik neite a kingai hi lo ahi ve. Buaina neite mihingte ngai lo hi ve. Thusia pawipawi khawngte, i veng sunga thusia pawipawi khawngte i zi tawh kiho khan ka kilau ahi ve. I veng sunga siatna gengen nupi khawngte ciamteh deuh hi viang, nang zong tua banga hong kiciamteh na hih khak leh a lauhuai mahmah hi ta hi. Thusia gen hat deuh om e maw? A ta le nu. A antenna uh pen thusia khempeuh man siam mahmah hi. Thuhoih teng a la man kha vet lo se na. Tua teng khawng mi teng ki a gengen nam om e. Tua teng khawng ki hong kipawlbawl kha kilau. Tua hi ciang a pen a hun lai-a tuni a te a mangbangte. Amen. Amen. Hong pai un ci sin ua le. Hong pai un. Vantung leitung a bawl in a hong pai un hong cih lai in a pai in. Na pai nang pen koi teng hiam cih leh Pasian kiang hisak in. Pasian kiangah pai in. Na pai theih nading mun zong in, kei bang tu-in ah hih teng kong pai nading in ah i address, i location pen nong khak uh tawh pai kai. Ya tengah nainai kha ngam khian. Na man lian lo, i biakinn kep pe lo kha, pe kha lo ka ca lampi tawh i ciang a, lampi mong ngam khian. Ahi hang i biakinn address lian le hiam khian. Ina, ka gen nopna bang hiam cih leh, a Pasian tawh kimuh lian nading pen ah i pai siam kei leh, a leisa i kiciat kei leh, tapidaw veve i hiam, Pasian zuan veve i hiam, kimu hak deuh ding hi. Pasian phat veve, hih tengah worship bawl veve, lungsim pam lo i leh, i biakpiakna Pasian tawh kimu hak deuh ding hi. Thungen veve, lungsim takpi a, a pa kia leh Pasian tawh Kimu hak deuh ding. Lai Siangtho sim veve, deihna tawh sim hi kei a leh Pasian tawh kimu hak deuh ding e. Tua hi ciangin tuni-in ah bang thupi hiam cih leh, tuni-in na kimuh theih nadingin na lungsim takpi tawh na zuat theih ding thupi e. Halleluiah. Amen. Tua bang thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Piaute zuat in ah an sai hi a. Den bang ka mawtaw uh a huih hong thep ahih ciangin a pei tuan sa pian ahih ciangin a gindan mansa lo nuam lo ahih ciangin mun khat ah hong khawlpih ci. Amah zong tapi lo khat na hi. Ama mut ding ciangin a huih a dawn hoih lo ahih ciangin, a pin dawn hoih lo ahih ciangin a lut thei lo. Mun khat ah hong khawlpih kik leuleu. Den a pen kizang thei kei cin a, hong sin kei le kingai. Mun nih bang hong khawl kei le kei zong nai hong lap sitset ding a, hong pai dan kai ta le. Hong kithawina nai kilap lo. Huih mut nading a omna mun om e. Datsi thut nading a omna mun om e. Tua hi ciangin na nuntakna hong puah ding thu a omna, Pasian thu a omna mun na zuat theih ding kisam ahi. Amen. Na lung a khamte, na mangbatte, na muan a gihte, gemsai khawng, zusai khawng. Ahih kei leh na lawmtum khat, mi khat peuh kiang zuan a, tua gen thuan kei, gen kei a na ni tum ding hi lo. Pasian khe pungah pai a, thu ngen a Pasian na delh ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tua bang thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi. Taksa van gik pen hih bangah i puak kengkang, i khai kengkang, i dong kengkang khat pen nga ziau hen. I taksa tawldam in a, tutphah tung khawng a kitu hiuhiau, lupna tung khawng a kilum hiuhiau in a, i tawldam mah. Ahi zong lungsim van gik, tate hanga lungkhamna, natna hanga lungkhamna, sum le pai haksatna hanga lungkhamna, leiba hanga lungkhamna te pen na lum hang na van kisuah thei lo, na tut hang na van kisuah thei lo. Lam na siau kawm nangawn a na van kisuah lo. Puah, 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 puah. Lum kawm nangawn a kipuah pen lungsim van gik, van gik ahi. Tua hi ciangin na lungsim tawldamna kong pia ding. Jesu kiangah na pai leh, Jesu kiangah lungsim takpi tawh thu na nget leh, Jesu phatna, Pasian pahtawina lungsim takpi tawh na piak leh, na lungsim sungah a gik mahmah, a dam thei lo na van gik pen Pasian in zanna hong pia ding hi. Van zanna hong musak ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. A cik ciang hih bang zu nek ka pasal piangthak ding hiam, ka tate bang mi gina lo bang hunte hoih zo nawn ding hiam ci a na lamet a bei teng lametna hong neisak ding. Khat veite Pasian in zang thei hi ci lungnopna hong pia ding hi. Amen. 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 Leiba thangba tawh lamsa tawh ahih kei leh lungkhamna a tuamtuam tawh na om laitakin ah, hih teng cik ciang a kilo zo mawk ding hiam i ci ciang, na ci laitakin ah, sau vei lun Topa'n thupha hong bawl leh hih teng khempeuh mangpha ka pai ni tung ding hi ci. A gualzosa hi ci, lungnopna khamuanna na sungah Pasian in hong pia ding ahi. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah hun na lakpih dingin a kisam tenin kua hiam cih leh, note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi a cipa, i lungsim hong tawldamsak nuampa, i van gik a zangsak nuampa, tuni-a hong pai un hong cipa hi Jesu kiang i zuat ding hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu kiangah zuanin Kha Siangtho i ompihna ngaihna tuni i nuntakna lamthak lehang nuntakna Pasian in ah tuni-in lungsim tawldam hithiat in ah hong nungtasak nuam hi. Amen. Haksatna takpi ka teci pan ding om hi. Zawnna takpi teci ka pan ding om hi. Ka nuntakna sungah Topa in ah hong gualsawh hi. Amen. Sianu bang pen TB level 2 tawh. Siavuante in ah hih pen drug level ci-in ah, drug level ci-in ah, bang ci dia, zatui a khauh drug i ci bel, en drug i cite muzi siwa ci hangin ah, beng khawng nam ci hangin ah, tuate pen drug level hong ci-in ah, hih tungah a kah leh lamet om lo hi. Tua ahih manin ah limtakin zatang ne lo in hong ngen kei un hong ci. Ahi hang sianu ne thei nawn lo ka sia. Cih nading bei kiukiu. Tang khat ne leh a gilpi a pumpi khempeuh in ne lo. Bang ci hiam cih leh, si ding ka hih manin ah na zi ding ci-in ah, ka zi ding nangawn a mi tawh pen. Ken bang ci hiam cih leh, si lo ding. Amen. Nang tawh kum 70, kum 80 Pasian na sem ding. Pasian in kei kiangah hong gensa hi. Si kei ni teh. Aw, kei ka mang in zong, ka mang hoih nawn lo. A si nuam hi keng, a liak ding in, i zatui la tang thei hi nawn lo. Kei la ka gilpi in deih lo. A kikal ah pate ni a, a pa hong si sawnsawn in a, dah lua i cia pa inn mahmah, nu inn mahmah khat ahih ciangin a, tua tengah phet a zatui kici kine nawn lo. Nek kik sak, buhcing tang khat a lut nangawn, tuihai khat a lut nangawn, lawta ahih ciang ai thei nawn lo. Bangbang ahi zong thu ngen in a, bangci ding hiam lo. Thu zong a kingenngen mah hi lo, a kikapkap mah hi lo. Ahi zong ka nupa un a kilen in a, kap ngeungau, kikoi ngeungau in a, aman a, bangbang ahi zong in a, ka zatui nusia. Thu kim i ngei, Jesu deih ngei. Jesu lo ngal in ei hinna pia thei nawn lo deihtakte, i nih in a tuni kipan thu ngen ni aw ci a. Ka thunget uh pen a tawntung a ka nget uh ahi hangin, ka thunget dan laih mang in a, ka nuntakna pen thungetna sungah ka hun khempeuh khat veivei bang antan thunget hi lo in a, an nek loh thunget hong sawt pipi. Kei bang khat veivei hong sawt sim ta ahih ciangin ka theih loh kal a gilpi natna ngah ka hi. Ni khat a nai 4 bang an ne lo a, bangmah te i sa ne lo a, nai 4 bang thu ka nget teh ka gilpi natna hong bawk kiukiu ahih ciangin, ei, hih pen dawimangpa in a lehlam in hong vat ta hi ci-in a, tui khat ka dawn loh kum ahi ci, tui dawn ding. Khat vei phawk man lo, nai 4 pen kia kia tom lo ta. Cih nading thei lo, beidong pan Pasian in a, ama khe phung lian a kidenna ka hi uh teh, ka kilah kik uh teh, zatui ne nawn lo. Jesu hang bek hi. Zato inn sungah pai in a, dainen buk sung, zun buk sungte ah pai in a, khukdin in a thu ngen ka hi. Ka paina siavuante mai ka tun takteh kam tuam pau a pau in a thu ngen ka hi. Kum 2 zatui kine ding hi zen. Kum 2. Kum 2 a cin masiah lang khawlsak lo, ko na ne thei lo. A tawpnate Pasian in a level khasial khasial a, kha 3 kha 3 a, hong et sim a, hoih lua, hoih lua, hoih lua, khangto, khangto. Kum a cinte dam sitset hoih lua ci. Innte a buai ngen hong pia in a, na dam lua siavuanpi nu na, hoih mahmah hi, na zatui nek uh mantak na nek uh a, na thupi mahmah uh hi hong ci ken a. Hi lo, hi lo, hi la kici te ta ngam lo in a, ka Pasian hang uh hi, ka Pasian hong damsak hi ci. Halleluiah. Amen. Beidong in cih nading thei nawn loin mihing in a sep thei lote Jesu in sem thei lai hi. Amen. Nang a zong Jesu in hong sem ding hi. Amen. Tua hi nute naute, i lungsim takpi hong tawldamsak nuam Jesu kiang i tun loh khak ding hehpihhuai lo ding hi a. Tua ahih manin ken tuni in ah hong paipih thu in ah Jesu kiang tung ni. Jesu kiang tung un. Papite, upate, siate, a kuakua, khangnote, nupite, Jesu kiang tung tek ni. Tua dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin keima hakkol zamin kisuan un. Ama hakkol bang hiam, a kammalte zam ni. Ama i thute zam ni, late zam ni. Halleluiah. Amen. Leitunga tawh i ciadam lo ciangin ah dawi aitawi khawngte, bum ne thei khawngte, ai kei a leh khawngkhai thei khawngte, aisan thei khawngte zuan mawkmawk kei ni. Tampi mu ing. Ko veng ah zong dawi ai upa hi a, dawi aisante kiangah pai nangawn, dawi milim mai-ah kun nangawn om hi. Sia nangawn om hi. Upate gen vet nawn lo, na pai ngei uh hiam thei lo. Kei bang hi ka khut pen khat vei zong a kian ngei nai lo. Khut lamet ka nuntakna zang. Dawi tawh aisan khat vei zong zang. Amen. Jesu om hi lo maw? Amen. A hakkol zang un a cih tua hi. Pasian kammal tuni a i kigente, i siate nong gente zang ding, man ding, kei a ding ci ding e. Kisuan ding e. Amen. Halleluiah. Amen. Neu kha lo hi maw, pia le mum ahi tak, i lehsak tam kuan, a lehsiam tam kuan ci ziau. Dawi um san ci bang om thei lo. Halleluiah. Amen. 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 Pawlkhat ten a dawi vai ten dawi vai ma dawi den kei le kizo lo bua. Na kizo lua. Amen. Jesu in zo lua. Halleluiah. Amen. A min a zak ciang a ling kiukiu bek ui lai ve. Ai a kei a pen a tua ding a la um taktak lo. Hakkol zang ding, kisuan ding. Amen. Amen. Hakkol cih pen phuak ai ve, nasep ai ve. Tua hi ciang a thunget cih khawng zang ding, kithawi ding, thunget ding. Amen. Amen. Ni khatin pongman a tawm pen nai lang thu ka gen hi a ci teh khut hong lam sin ua le. A minute khiam ni, Sodom le Gomorrah khuapi a kikhiam bangin. Minute 20 pongman. Pongman. Minute 10 pongman. Minute. Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Minute 5 ka cih tha dah ta hen. Khai. Ken a tawm pen nai 1 nai 2 thong ngen kai ve. Hi dan i gen te kipatsak nang ken maw. Tua pen kei i ka zat ai Lai Siangtho sim den thong ngen. Tua om lo in i nuntakna koi tengah Jesu tawh kingai. I piatthatna na thei uh hia? Nupa a tamzaw a kikhente nen le ci, a kitawngtawngte nen le ci, a hun uh zang khawm lo. An ne tu khawm lo. Zante lum hun a, lum hun ding a lum khawm lo. Kikhopna om lo, kidawnbawlna om lo, kihong ngetmutna om lo, kiho sunsun le hehna bekbek kideng e. Tua hi ciang a bang omkhopna pen amau a ding nuam. Pasian tawh kiho ngetmutna om lo. Pasian phat ngetmut a, pahtawi ngetmut ci om lo. Khat le khat kipahtawi kiphat a, i khop i ki-imate nupa suakte i ki-itnate ki-en. Tua mah tektek banga Pasian tawh zong, Pasian i phat hun omsak ding. Amen. Amen. Khat ngiat ding, la khawng sa ding, khat vei thunget khawng khawng hong la sa ding. Tua khit ciangah thu zong ngen ding, tua khit ciangah Lai Siangtho khawng zong sim tangtang. Hai, ta Lai Siangtho sim mana gupna kingai kei, la sak mana gupna kingai kei, tua piakkhiat mana gupna kingai kei ci pen maw, gupna kingahna hi i ci lo hi. Pasian tawh ki-itna bawlna ahi hi. Amen. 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 Love song khat ngai o. Meitei munah tui a luan lai tengin, lailungah hong hilh kei ning e. Tun na za kai ve. Minute 5 khawng dai le na lungsim ah tua Meitei munah tui a luan lai teng kihong ding a lak dandan. Inn tungte na la khat sa e. Zoi damna zatui nangma na hi, damsak in, damsak in ci la hong e. A inn nuai a papi pan, damsak in, damsak in, nang pasal damsak in. A lu de, a lai lu de. Bang hiam cih leh tuan